aastaid tagasi, kui ma Paldiskis Kalev jalaväe pataljonis teenisin, juhtus selline asi. Tulime Kloogalt, olin teises või kolmandas autos, täpselt ei mäleta, aga järsku nägin, et minu ees olev auto keeras vastassuuna vööndisse ja jäi seal seisma. Mõtlesime, et ei tea, mis nüüd juhtus. Lähemale jõudes nägime, et mis siis oli see põhjus, et miks me seisma jäime. Üks luigepere oli tee ääres, isas luik mõtku piilus ja korraga nägi, et kogu liiklus seisab. Ja siis isas lind otsustas, et nüüd on õige aeg käes. Ta andis märku ja kogu see luigepere vudis üle tee. Kui me seisime ja vaatasime, siis jäi mulje nagu, et see luik arvas, et tema oli nagu see tegija, kes selle kolonni kinni peatas. Aga väga ohutult nad üle tee said ja meil oli jube hea tunne.